PNTL seidauk identifika suspeitu ne'ebé sona Baltazar dos Santos iha Kakorok. Komisáriu Asistente Orlando Gomes, Komandante Munisípiu Dili hateten, vítima Baltazar dos Santos ne'ebé hetan sona iha Kakorok, no konsege halai ba iha kuartél F-FDTL Fatuhada hodi husu ajuda, to'o agora PNTL seidauk identifika suspeitu. Maibé daudaun ne'e ekipa PNTL halo ona investigasaun hodi bele hatene suspeitu no motivu husi kazu ne'e. Depois de vítima ne'e mós durante sona husi ninia Kakorok, nia halai mai atu salva an iha Kuartél Jerál Fatuhada, nia mós tuir informasaun katak nia mós kaer hela tudik ida. Kaer hela tudik ida, halai mai iha salva an iha Kuartél Jerál, i depois Kuartél Jerál bolu ambulánsia hodi ba transporta vítima ne'e ba Hospital Guido Valadares. Maibé ita seidauk hatene ninia motivu oinsá seidauk hatene, tanba to'o agora daudaun ne'e ha'u orienta hela ita-nia servisu sekreta sira tun hela terrenu para buka tuir istória kazu ne'e, mós buka suspeitu. Atu nune'e bele buka para atu hatene tuir kona-ba kazu ne'e. Orlando Gomes mós informa daudaun ne'e vítima hala'o hela tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Vítima iha hela ona ospitál, sei halo hela doutór, sei halo hela operasaun, i doutór mós bandu família sira atu hakbesik ba iha vítima tanba sei halo hela operasaun. Kuandu halo tiha ona operasaun, vítima ninia kondisoens di'ak ona, ita-nia investigadór sira mak foin mak atu bele ba foti informasaun husi vítima para atu hatene loloos kazu ne'e. Tuir informasaun husi ninia família, nia maun rasik naran Florindo fó-hatene katak vítima ne'e iha presaun psikolojia. Presaun psikolojia nian tanba iha problema divórsiu ho ninia feen, iha kedas tinan 2024. Tanba oan rua, tanba ida-ne'e maka só iha problema presaun psikolojia ida-ne'e maka mosu duni iha vítima ninia moris. Mas ita seidauk hatene loloos motivus insidente ne'e husi ne'ebé. Kazu ne'e akontese iha kuarta loraik iha área Comoro. Ekipa kobertura, GMN.